Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи». Зхы иақәиҭу аиқәԥара, ашьапылампыл, аҽырхәмарра уҳәа уахатәи ҳапрограммаҿы. Ашьапылампыл аҟны Аԥсны ахраҿагаразы афиналтә еиԥыларақәа. Афинал ахь анеиразы еицлабуеит Очамчыратәи Ерцахәи Аҟәатәи Нарҭи Галтәи Самарзаҟани Афони. Гал ақалақь аҟны Самарзаҟани Афони реиԥылара иалҵшәаны 2:0 ҳәа Самарзаҟан аиааиуеит. Витали Дарасели ихьӡ зху Очамчыра ақалақь стадион аҟны еиԥылеит Аҟәатәи Нарҭи Очамчыратәи Ерцахәи. Урҭ реиԥылара иазку анҵамҭа. Нарҭ ахәмарҩ ампыл аштраф ду аҭыгара азыҳәан дасуеит, аха ихьыз агха иабзоураны Рамазанов Нарим иҭаиршәуеит Нарҭаа рымба ампыл. 11-тәи аномер имаз аҭагылазаашьа ахы иархәаны илшоит Нарҭаа рымба ампыл аҭаршәра. 1:0, макьана аԥыжәара рымоуп Очамчыратәи ашьапылампыласҩцәа. Нарҭ акоманда ахәмарҩцәа аиқәаҵәақәа зшәу роуп, шьац ԥшәыла еилаҳәоу Очамчыра. Макьана Нарҭаа ампыл еимырдоит. Харантәи ампыл асрала Анри Ҭаниа ишҟа ампыл нашьҭуп, уи иаашьҭыз ампыл ихы иархәаны Анри Ҭаниа илшоит Ерцахәаа рымба ампыл аҭаршәра. 1:1. Уажәы ижәбоит шәара Нарҭ акоманда апрезидент Геннади Цнариа, ампыл еимырдоит Очамчыратәи ашьапылампыласҩцәа. Адәы агәҭаҟны ампыл аимдара бзианы ирылшоит Очамчыратәи ахәмарҩцәа. Харантәи ампыл аашьҭуп, хыла ампыл асра мҩаԥгоуп, аха амба иахыууаауеит. Ампыл амба аҭаршәра илшоит даҽазныкгьы, даҽазныкгьы ампыл аҭаршәра илшоит Очамчыра акоманда аӷьулаҩ Рамазанов. 2:1 ҳәа макьана аԥшәмацәа аԥыжәара рымоуп. Уажәы ижәбоит шәара Нарҭ акоманда ахәмарҩцәа аԥсахраҟны итәоу. Аабатәи аномер Ҭарашь Ҳагба дасуеит ампыл амба ашҟа, аха ахьчаҩцәа иааныркылоит. Даараӡа ишәарҭаз ампыл асра мҩаԥган. Ерцахә акоманда амбахьчаҩ ишилшоз дыԥеит, аха амба иақәымшәеит ампыл. Араҟа ампыл агара азыҳәан аицлабра цоит иԥшӡаны. Ампыл ахархәашьа илшоит Ҭарашь Ҳагба, аха актәи азбжа нҵәоит уи ала. Ахәмарра аҩбатәи азбжа. Ампыл еимырдоит Очамчыратәи ашьапылампыласҩцәа адәы агәҭаҟны. Ажәылара азыҳәан аҭагылазаашьа бзиаӡа ирымоуп. Арыӷьарахьтәи аганала ампыл изынашьҭуп ажәылаҩ, уи харантәи ампыл асра мҩаԥигоит, хыла ампыл асра, аха араҟа амбахьчаҩ иааникылоит ампыл. Ахараԥсатә ампыл асра, ампыл асра мҩаԥгоуп. Даараӡа ишәарҭаз аҭагылазаашьа рыман Нарҭ ашьапылампыласҩцәа, аха ахархәара рылымшеит, ԥсыкәа иагха ампыл амба иҭашәарц азы. Очамчыратәи Ерцахә акоманда амбахьчаҩ ампыл ахәмарра иалеигалоит. Даҽа ишәарҭаз ҭагылазаашьак. Ажәыларақәа рацәоуп. Аԥыжәара агара азыҳәан Очамчыраа аҭагылазаашьа бзиаӡа ирыман, харантәи ампыл асрақәа рымҩаԥгара ҩынтәы-хынтәы, аха амбахьчаҩ иааникылон. Абар, Нарҭаа ирылшоит ажәылара бзиаӡа мҩаԥгара, 19-тәи аномер даараӡа иқәыԥшу ашьапылампыласҩы ампыл ааникылоит, уи ииҭоит иҩыза Шабаҭ Логәуа, илшоит ампыл амба аҭаршәра. Шабаҭ Логәуа илшоит 2:2 аҟаҵара. Аҵыхәтәантәи ажәылара. Асҭамыр Логәуа иҟны ампыл ыҟоуп, харантәи ампыл асра мҩаԥгоуп, иагьҭаиршәуеит, иагьҭаиршәуеит, даараӡа Нарҭаа рзыҳәан ихәарҭоу ампыл. 3:2. Очамчыра ақалақь ирылшоит Нарҭаа аиааира агара. Анаҩстәи ахәмарра Аҟәа ақалақь ареспублика стадион аҟны иқәшәоит Нарҭааи Ерцахәааи. Иахьа ареспублика стадион аҟны имҩаԥысит арҭ акомандақәа рҭактә хәмарра. Нарҭи Ерцахәи рыхәмарраҿы аԥхьатәи аминуҭқәа инадыркны иубарҭан аццакреи аемоциа ҳараки шацыз. Ари аиԥылараҟны еилкаахон афинал ахь анеира зылшоз акоманда. Очамчыратәи Ерцахә ашьапылампыласыҩцәа рзы 2:0 ҳәа аиааира ргар акәын афинал ахь анеиразы. Аха Ерцахәаа рзы Аԥсны ахраҿы агаразы аицлабра хыркәшахеит. Ихыркәшахеит ари аиԥыларагьы актәи азыбжа нҵәаанӡа. Ерцахә ахәмарҩы аӡбаҩ хада иҟны инапы шьҭихуеит. Анаҩс аӡбаҩцәа реилацәажәара иалҵшәаны араҟа Аҟәатәи Нарҭ аиааира агеит. Убри алагьы афинал ахь ицәырҵуеит. Уаҟа изцыхәмаруа акоманда иазыԥшуп. Уаҵәы Афон Ҿыц ақалақь аҟны имҩаԥысуеит Самырзаҟани Афони ахьеиԥыло аҭактә хәмарра. Аԥсны ашьапылампыл азы афедерациа имҩаԥнагоит ашьапылампыл маҷ азы ахаԥшьгаратә командақәа рыбжьара аицлабра. Аҟәа ақалақь аԥхьахә агаразы иаарту атурнир Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи ахәмарыҩцәа рҽаладырхәырц рылшоит. Ахаԥшьгаратә командақәа октиабр 31-нӡа Аԥсны ашьапылампыл афедерациа аҟны асиа шәҽанышәҵар шәылшоит. Октиабр 16 инаркны 19-нӡа Новосибирск аобласт Бердск ақалақь аҟны имҩаԥысит ақәыԥшцәа рыбжьара ақәԥаразы Урыстәыла аԥхьахә агаразы аиндаҭлара. Уи иалахәын 360-ҩык аспортсменцәа. Урҭ рахьтә ԥшьҩык Аԥснытәи. Аицлабрақәа реихшьаалақәа рыла 42 кьыла зкапану рыбжьара актәи аҭыԥ ааникылоит Анри Кәыҵниа. Уи Урыстәыла дачемпионхоит. 58 кьыла зкапану рыбжьара Ҭемыр Смыр ахԥатәи аҭыԥ ааникылоит. Аԥснытәи аспортсменцәа аҩыџьагьы Урыстәыла еизгоу акоманда иалаҵоуп. Аспортсменцәа зыҟаҵаҩыс дрымоуп Нави Калабиан. Уи ҳаиҿцәажәеит. В каждом весе участвовало по два-три чемпиона России. Вот. Ну, ребята себя проявили, показали с хорошей стороны. Вот. Скажу за Андрика Квициния, который занял первое место. Вот. Он провёл пять встреч, и все досрочно, то есть 10:0. Вот. Смыр Тимур тоже за выход в финал маленькую промашку сделал, ошибку, выигрывал 3:0 за выход в финал и проиграл, к сожалению, 8:3. Вот. Ну, я думаю, что в следующий раз он покажет себя с лучшей стороны. Парни включены в состав сборной России и будут готовиться. Наряду с этой победой, какие ещё успехи у наших вольников? Я хочу ещё отметить, ну, наших двух спортсменов, наших двух ребят, это воспитанников Гудаутской спортивной школы. Это Осман Джугелия, который одержал победу на международном турнире в Владикавказе. Турнир, гусовский был турнир, вот, он взял там первое место. Вот, с чем его и поздравляю. Также ещё хочу отметить нашего парня, все уже известного нашего, это Рустама Ампар, который находится в данный момент в сборной России. Вот. Он участвовал в Дагестане на Умаханском турнире, где занял второе место. Актәи аҭыԥ аанызкылаз Анри Кәыҵниа уажәы Санкт-Петербург аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥигоит. Иара дызлахәыз афиналтә еиԥылара ацԥҵәаха. Ниже ставься. Сам. Дёргай, дёргай, дёргай. Делай мельницу, делай, пойдёт, пойдёт. Пошёл, пошёл, делай, пошёл, пойдёт, пошёл. Пойдёт, пойдёт. Затягивай. Толкай, толкай, пойдёт. 4 балла. 4. 4 балла. 4 балла. Андрик, молодец. Ахԥатәи аҭыԥ аанкылара зылшаз Ҭемыр Смыр маҷк изымхеит афинал ахь анеиразы. Давай, давай, садись, садись. Вот так. Сразу действуй оттуда, давай. Давай, давай. Убри ачемпионат аҿы иахьысҳауақәо ыҟаӡам. Авесқәа рҿы, каждый вес аҿы Аурыстәыла ачемпионцәа ҩба-хԥа ыҟан, ҩыџьа-хҩык ыҟан ачемпионцәа. За выход в финал сызҭыԥозгьы чемпион России, Урыстәыла чемпион иакәын. Аха хәыҷык иаҳзымхақәоз агхақәа ушьҭа иҳариашоит, ҳаԥхьаҟа иҟало ҳбап. Гхас иухьи уара, иузымхеи убри афинал ахь ацәырҵразы? Афинал ахь ацәырҵразы исзымхаӡеит хәыҷык аԥышәа, исзымхаӡеит убри, уажәы аус адызулоит. Ахацәа рыбжьара амҵәышәмпыл азы Краснодар атәылаҿы ацәеиҳау алига 10-тәи ачемпионат аҟны Аԥснытәи акоманда ахәмарыҩцәа аҩбатәи аиԥылара рықәымҿиеит. Тихорецк ақалақьтәи акоманда аҟны иаҵахоит 92-50 ҳәа. Асабша аҽны Аҟәа ақалақь Аԥснытәи акоманда иаднакылоит Новороссийск. Аԥсуа милаҭ спорт хкқәа зегьы иахьа еиқәханы иҳамамзаргьы, урҭ ируаку аҽыбӷаҟазара, аҽҟазара, зыԥсҭазаара адызҳәалаз аспорт азҟазацәа иахьа иҳамоу маҷым. Урҭ рҽыбӷаҟазаратә ҭоурых аҟынӡа ҳназго цҳауп адырраҭара арубрика «Аҽыбӷаҟаза». Араҟа ишәыдаагалоит аштәы спорт хәмарра хкқәеи аҽыбӷаҟазацәеи ирызку анҵамҭақәа. Уахатәи ҳанҵамҭа изкуп аспорт азҟаза, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза, Кәтол ақыҭа анхаҩы Андреи Киркинаӡе. Андреи Киркинаӡе игәараҭа иагым асасцәа, еснагь гәаарҭала дырԥылоит. Иамбац дарбан ари агәараҭа? Даҽакалагьы изыҟалом ҳаҭыр зқәу аҽыбӷаҟаза иҩнаҭаҿы. Иара иқәра ишаҵанакуа ала, икәымжәы, икаба, ихылаԥарч уҳәа цәгьа деинаалоуп, аԥсуа хаҵа ишиаҭәоу деиқәшәоуп. Урҭ зегьы зырҵабыргуа акоуп иҽыбӷаҟазаратә ҭоурых. 12 шықәса схыҵуан, сышькылқәа ҿаҳәаны сақәдыртәеит аҽыҩ. Сышькылқәа сшьапы искаҳаргьы, сшьапы ҭамхарц азыҳәан ашькылқәа ҿаҳәаны аҽыҩ сақәыртәан сдырҩит, сагьиааит. Сақәзыртәазгьы иԥсаҭа бзиахааит, Золотински Аншба иоуп. Аҽы бзиа иануба, уҟаза духоит. Ирҳәоит, абаҩхатәра знымзар зны ахы цәырнагоит ҳәа. Аха уи ирласны аарԥшраҿы аиҳабацәа иуабжьа ргәы азыӡырҩра уаҩы имыхәозар иԥырхагам. Андреи Киркинаӡегьы даныхәыҷыз амҩа дықәызҵаз аиҳабацәа ҟалеит. Аҽы адәы иқәзаргьы, аӷәра аҿамзаргьы, сақәтәан ибжьамзаргьы. Избанзар, скаҳаӡомызт, сызкыз сыздыруам. Уи акаҳарақәагьы рацәаны иҟалон ани ибжьам аҽы аҟны, аха ус, ус, ус аҽы агәыбылра скит. Аҽы бзиа умбар, узҽыбӷаҟазахаӡом. Иахьа сақәтәоуп, аҳәынҵәа ҿаҭа анаадәахьы иоужьыр уи егьаанагом. Уҽы бзиа ануба, уҟаза духоит. Сарпион ҳәа даан Ҷкадуа, Еугьан ҳәа даан, аишьцәа ракәын, Баграт Ҭабаӷәуа раԥхьа дыргыланы уи ҳа саццакьан. Абарҭ исдырбон иахьа хәлаанӡа, дад, иҟаҵатәу, ишыҟаҵатәу, ишыҟауҵаша, акы шагумыжьра узықәтәоу пату акәызар, уаргьы пату уқәнаҵоит ҳәа. Абри иааҟәымҵӡакәа абри сара. Аҽы ааӡара, абжьара азнеишьа ҷыда аҭахуп. Уара ишуҭаху иҩырц, ихәмарырц азы акыр аџьабаа адубалароуп. Аҽи ауаҩи аилибакаара рыбжьалараҿ аҽазыҟаҵара рацәаны иаҭахуп, иҳәоит Андреи Киркинаӡе. Насгьы аҽқәа рымаршәа дақәшәоит, грақәас ирымақәоугьы бзианы идыруеит. Аҽқәа дара рхатә ҟазшьа рымоуп, аҽы рымоуп, ираӷьаӡам. Аҽҵыс аныҩсуа уахәаԥшыргьы иубоит, армарахьтәи ашьапоуп идәықәнаҵо, арӷьарахьтәи еиҵанакуеит, есымша иакуп. Иара уара ишуҭаху ианаурҵа, иҟанаҵоит аҽы, аҽы иҟанамҵо егьыҟаӡам, изцәажәом акәымзар. Аҽы иахьа аус аруны, уаҵәы ианумыруа, иахьа иҟауҵаз ԥхасҭоутәит. Уаҵәгьы иуроуп маҷ-маҷла, ишьны акәымкәа, имырдырӡакәа, ишааԥсаз амырдырӡакәа, абас мацала уцалароуп. Аӡынгьы аус ауруроуп аҽы иҭаку, иҭугалароуп. Иахьа хәлаанӡа уақәтәаны уныҟәозаргьы уныҟәароуп, мамзар аҽы џьарак игылан мацара ирыцҳахоит. Андреи Киркинаӡе аҽқәа хыԥхьаӡара рацәала иааӡахьеит, аҟабарда ҽқәа, зшьацқьа харҭәаам, ашьацқьа злоу, аха урҭ ирыликаауа иреиуоуп. Ара зайчик ҳәа сыман, изцәажәомызт. Уччо уҳәар иччон амала, ахаҩа дирханы иухыччо иалагон. Ари ашԥырхоуп. Хԥаны иҟоу ҳәа изахьӡи? Изахьӡу абарҭ ахеицуа азыҳәан аура, ахәда хаҵа, ашԥырха, абарҭ хԥаны иҟоу иудырҳәа иашьҭоуп. Абри шәҳәоит, алагам ӷәроуп ҳәа, алагам ҳәа изахьӡу? Алагам захьӡу убри азоуп. Абри ауп алагам ӷра захьӡу. Амгәырха хазароуп есымша. Раԥхьа идырххо руа иарбан, агәҭантәиу? Агәҭантәи урххоит. Ари аԥхьатәи амгәырха аҟны иуҭоит. Иара ари ааума излыхуа иара? Аа. Аа шԥаҟарҵо уи? Аа дырҵәуеит. Уажә иҟаӡам, мамзар, кожзавод аҟны акәын ихарҵоз, иабаҟоу кожзавод? Уажәы напыла иҟарҵо аауп ари. Аа злырхуеи? Ацәацәа. Ацәацәа. Акамбашь, Акамбашь ацәоу егьи апату ашхәа икьакьацәоуп. Ацәацәоуп абри. Аҽыбӷаҟаза Очамчыра араионтәи еицлабрақәа рыдагьы дрылахәын ареспубликаҿтәы спорт хәмаррақәа. Ашьҭахь Қарҭ дачемпионхеит. Иара уи акоманда даланы 1958 рзы Москва дачемпионхеит аҽырԥараҟны. Аԥсуаа рыбзазара иалҵыз ԥсуаҵас аҽырхәмарра, аҭарчеи уҳәа нас испорт хкны ишьҭыхыз рҵаси рыԥҟарақәеи бзианы идыруеит. Аҭарчеи аума аҵанакуеит. Аҭарчеи аҟны амашәыргьы ақәуп. Аӡәык-ҩыџьак аҷкәынцәа аԥхахьеит. Избанзар, уа амни анадуркылак, убри иумырхыроуп иушьҭалан. Иушьҭалан иумызхуа, уи мкырц азын ма аандак уахыԥароуп, ма агәашәқәа уахыԥароуп, мамзаргьы реиҳа иахынаҟәо џьара акылҳарак укылсыроуп, аҵлақәа хылаҟәуа. Убри ҳахкылҟьоз иахҟьаны, ани ҳара иашьцылаз сшьапы сҿанысҵон, сшьапы ԥҵәаргьы арахь сеибган егьсыхьӡомызт, аха ани иашьцыламыз ани аҵла сшәыцсуеит ҳәа даннеилак, аҽаҵҟьан ицон иара. Ишьҭахьҟа даанхон. Аҭарчеи аԥсхәы роуп изҭало. Насгьы азарашәа, нас аҽырҩрашәа даҽакуп зынӡак. Уи даҽакала ицоит амотив. Егьи аԥсхәра азарашәа, уи уоуп. Уа даҽакала аҵан иузҳәаӡом, даҽа ршәак узыхҳәааӡом, иара убри ауоула мацара имҩасуеит убри ашәагьы. Андреи Кьыркьинаӡе 76 шықәса шихыҵуагьы, иахьа Аԥсны имҩаԥысуа аҽтәы спорт еицлабрақәа дрыгхаӡом. Уажәы ишәыдаагало анҵамҭа ҟаҵан сынтәа ииуни мзазы Лыхнашҭа, аҳәаҟьараҿы СССР ачемпион Златинска Аншба 100 шықәса ихыҵра азгәаҭара амш аҽны. Ԥсуала аҽырхәмарра аума аҵанакуеит. Аӷәра рымала иугазароуп, унапы умԥсахроуп. Убри унапы изку ала иаанукылароуп. Унапы ануԥсах нахыс уи умыхәмарӡеит ахьӡуп. Уҟамчы умҟьароуп. Ушьхәа иацҵароуп. Зны наҟәашәа дурбоит. Наҟ уцан уаауеит. Ахынтәраан ирӷьны уцоит. Убри уҽышьҭихыршәлан уцароуп, уахыҵын анахь урылало, ауаа урылало, ааи. Усҟан ауаа абас идыргылон. Ушьапы раахо-ирмаахо рбарц азыҳәан, ушьхәа ҟьашьа рбарц азы. Наҟ-ааҟ идыргылон агәҭа убжьарҵон. Аԥсуа хаҵа ишиаҭәоу еиԥш, Андреи Кьыркьинаӡе шәарыцара дцалоит. Иара иахьагьы даныгьежьуа ыҟоуп ажәеиԥшьаа рҳамҭала. Игәалашәоит, иара дқәыԥшны иҭаҳцәа-игәылацәа шәарах ахәдала реидкылара шабзоурахаз. Аӡәы ажьа ишьын, ажьа анишь, ишәақь уи икыдыргыланы ажьа даҵалан даауан ашәаҳәаҩ иеиԥш, саргьы самхагәырӷьаӡеит, ашьабсҭа зшьхьадаз схәыҷын, ианызба, исаҳахьаз ала сихсын исшьит. Саҵалан акаҩ сҿакит, ажәа шысҳәоз мацара аҩны сааит. Сан лаҳәшьак раанрыцҳа, лыԥсаҭа бзиахааит. Нан, ари иԥсны икажьны иубауа, ари иушьу ҳәа дсазҵааит. Иԥсны икажьны ишԥасбоз? Исымшьит. Убри схашҭуам. Андреи Кьыркьинаӡе шьҭрала дыҟәланырхәатәиуп. Иара даныхәыҷыз ианшьцәа Џьынџьалаа драаӡеит. Кәтол ақыҭа иамоу аҽыбӷаҟазара традициа ауп аҽқәа ргәыблра изыркыз ҳәа уҳәаргьы иашамхар ҟалап. Ҟәланырхәа ақыҭагьы уи аганахьала иаҵахом. Ҩ-мчык анеилала, нас даҽакала иалҵуазма? Сара снықәиар избо, ма шәарыцара соуп ԥхыӡла, мамзаргьы сҽы сақәтәоуп. Абри ауп сыԥсҭазаара. Саныҩагыла нахыс сызҿыз абри акәын. Иара убриоуп иахьагьы, ушьҭа исылшом саргьы, схәыҷым. 66 шықәса зхыҵуа уаҩы. Аха уажәыгь сгәы иауам, ԥсуала снықәхәмарлоит, егьиуеит. Аҿаргьы бзиа ирбанда сгәыӷуеит. Андреи Кьыркьинаӡе иҟазара пату ақәызҵо ауаа рацәоуп. Иара хаҭала ауаҩы дизааигәоуп, патула дизныҟәоит. Игәылацәа, изааигәоу ауаа ауаҩы лаша ҳәа изырҳәоит. Андреи Руҭан-иԥа ари иара иҷкәынрагьы сара хәыҷык исгәалашәоит. Иԥсумаҭәа ишәҵаны иҽеилаҳәаны данцәырҵуаз, ҳара ҳзы ҳәа гәадуран. Иахьа иара иҿыԥшуа аҿар ҳамоуп. Андреи аҟазшьа ҷыдақәа злоу уаҩуп, иашаны аталант злоу уаҩуп, дшәаҳәаҩуп, дкәашаҩуп, дшәарыцаҩуп, дҽыбӷаҟазаҩуп, ҭаацәа бзиа еиҿкааны имоуп, ҵеира бзиа имоуп, имаҭацәа ансамбль аҿы икәашоит, адунеи иакәшахьеит. Ихцәажәара даара исзуадаҩуп, избанзар, ииашаҵәҟьаны иуникалтә хаҵоуп. Оумашәа иубаша даҽа хҭыск Андреи Аруҭан-иԥа иԥсҭазаара иагәылоуп. Иара Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын. Усҟан иуаҩыбжара дшарҭысхьазгьы Мрагыларатәи афронт аҿы деибашьуан. Пату злаҳақәырҵо аԥадарақәа бжьны ҳҭиуеит ҳәа иҿыҭны. Ари иреиҵоуп. Ари иԥхьахьеит иара, мамзар иҟаран. Арахәыц зказышәуагь уаҩ дрымам рыԥсы зларго. Избанзар арҭ лашьҭра заабдо, дара рыԥсцәа дара реихсны иршьуеит агәгәаҳәа, имԥсыкәа инхогьы ихәны ирымԥыхьашәо. Убриаҟара иуаагәамны адәы иқәырҵеит дара. Быжьхык сықәшәеит. Быжьхык сықәшәан сшаасшьыз сҩыза ихәыз сырҳәазан гәаҟ, дабазго, дысзышьҭыхуам, дысзышьҭаҵом. Схылԥарч ихы иаҵасҵан, убра аӡымах аҟны дҭаиан. Андреи Кьыркьинаӡе иааирԥшыз аԥсадгьыл ахь агәыблреи иара ахьчареи рзы ианашьоуп агәымшәаразы амедал, актәи агәыԥ даинвалидуп. Андреи Кьыркьинаӡе аибашьра ашьҭахь игәабзиара шыуашәшәыроугьы, акыр аџьабаа зцу аҽааӡара каимыжьит, ҽык имамкәа еиԥырҟьаны иҟаимҵац. Иԥсықәроу аҽқәа рызнеишьагьы дақәшәоит, уажә имоу аԥсуа ҽы Буиан ахьӡуп. Уажәшьҭа исҭаху ҟанаҵоит. Ампыл иасуеит афутболист бзиа еиԥш. Убриаргьы кәараҵоуп. Убриаҟара. Иара аҽырхәмарра шԥаҟоу? Аҽырхәмарра аҟынгьы иара лоуп сызлахәмаруа. Сызлахәмаруаз шҭу сыман, уи ԥсит. Нас абри иасырҵан, абри ала сыхәмаруеит. Уҭахызар ироунгьы уца, уҭахызар иркьаҿны ухәмар, иҟоуҵо уԥашәара ихәмаруеит. Иара ақәра иами иара? Ақәра 10. Шықәса хыҵуеит абыржәы. Аҽы шаҟа шықәса ннаҵои? Аҽы 22 шықәса зхыҵуаз аҽы сақәтәан сыхәмаруан. Уи ишуааӡо еиԥш. Ҽыхәазма? Ҽыхәан. Аҽыхәа иҳақәра наҵоит. Аҽыхәа наҵоит, иҭабуп. Аԥсуа ҽыбӷаҟазареи аспорти рыҿиараҿы злагала дуу Андреи Киркинаӡе макьана иҽеиқәыршәашьалеи иҽырхәмарралеи егьаҩ иршанхап. Быжьхык ирзымгац аҽыбӷаҟаза адгьыл ианиҵаз иҽышьҭа ашьац ҭиаараны иҟам. Абас еиԥш ишьақәгылан уахатәи ҳапрограмма, уи анҵәамҭахь инеиуеит. Шәазыҟашәҵала бзиа жәбо аспорт хкқәа. Абзиараз.